mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi. Nabuku bakire simi ase namba enoti ya EYEMO enoti isano marakabire enoti EYEMO. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. ENSA NEYEMO yabono mugorobari tukolia AMISI chitariki 20 NEYEMO cy'umutinyi 12 mwaka wa 2023 mwancho murigire bwetaseniki Ndizi TV ngo sogeria nda onsi asogenda tokabokwego kene meroberi aito twakwariganire kurwagete gwikira chinga kibuna echekerenge kanene no kwaneke ngatonyara kwa watu kumanyanganya ko bagagwateka kurubakite gwikira chinga kibune na manga kigima aitonyara kwa watu ya sangiria siribo elima semese itoyemo ye kurenda litanga ni pito ya nyore ya senchira yobwenge. Machine activities tugatwara na repapes egasirie kaneti abantu na bomogokora twagacire chipara senchira yobo ikira no bamenye be wodi ichuni kuburi munyakondo nyali tukoba kwegwe mireme yo. On Saturday President yarenge Gusii mugabana tenete mu President agatebanga mwaka 2022-2023 kwa korte ECD 128 watu achirega mutuga bateya bantu baitongo no bokora igati aba MC kurwa account ya Kisii komo mocho mugabana we account ya sekeria gotebataranyara ko bakwa gache birasi bya ECD. Ero ntwabwate action day yogo sibichinda na abana baiseke kwayoga mangana starter referrals na kufundishwa kuna bako menya ekiombe gya FIFA gwesoke na kwena na obokonye gukiaso mwana nyaruka imeyensemo ya Nyamataro. Ayo amona yanda mange umwanchu murigilengo kwalgania senchira yobo ikera no tonyara ko batogosanga mona haye kurumo chakano goikera omweli ochinga kiko yabugate gwetera se mitandao ito ya Facebook Ndizi TV News digital gwetera YouTube Ndizi TV News na gwetera se website ito ya www.ndizitv.net lindo nyana ko bagokwemanya ayo amona yande amange ulito kupatana na gwetera somo no bemanyererio nigakoro kwa Joshua AUTA chinga ki Petra Mokeira agenda toka kwena kiabuna chibicha munelio kichago chira senchira yoboikera literana ngoro kwa JOSEPHAT AMISI na kuarigana tinyara kwa batogosanga amona senchira yoboikera ntogo chaka AMAYIA ENSA EYEMO kurwase county ya Kisii anene kurwase Kenyoro kia Nyamataro nigobona babwatani kurwase kiombe ya FIFA kubwaterana amone kiombe kia Nyamataro unity community wanyara kwa baweso kilitukolia lero nagotalera chinga eliogosira omwana enyaruka wetera soko na ebitamba byogo chero naboigo kubasiwe bali babwate chinda na koena na amaliogo na kwenekia nabanyara ko bakwenyorera ebikoro tebaranyara ko bakobitumia anene chinga kibune chichogo chengera omuyega bwesu ko bakwana manegeta seni kyandizi TV nigo babwatani aboigo banyara ko bakoboria okobwatera na kwabere no gusirwa kurwase abarai ao ime county ya Kisii na boigo ekoboria ebyombe biri bitali bya serikali binyara ko bigwe sona na kwenekia unabyanyara ko bigo sira ekyombe kelinde kenyara ko bigo ikirania chira chiabo echokwanekia buna banyara ko bogosanga na goikirania magani wotia saba menyime county ya Kisii Frida Kerubo na nyarakoba gagosanga amona babotani abana gotwariganira orobotiro kubwatia ababwatani nigo bagendete gwesokia bene na gusira omwana munyaruka unenchere yemo yo gusiria obutaka litkolia rero Nyamataro Unity Community Health Promoters
kubwatirana n'omuchaki w'ekyombe gya Fifi nigo baikirana ase location ya Nyabururu asomorobere bwokwenana ebitamba by'obochenu nabo igogosibya abalene chinda. Ero ntwabwate action day yogosibi chinda na abana baiseke kwayoga mangana salary travels na kufundishwa buna bakomenya buna bali rusa buna batwara gosemera kuja chinga kicha bose nge bago chakaba twara challenges chinyinge chirasi chifamilia chinyinge buna bona abana basiri ntwabwate chibalire chinda na ndi naigwe to monto ya mogote banganda nchiri Gusii ngagete mwalire ya bararia buna chinda chiarenga iga chinyinge na twatemere gusibya gusanga n'omuchaki w'ekyombe kyo Dafin Kemunto nigaeneke buna obotaka nabo boirere omwana omunyaruka konyora amalito agengyo nabo igogotiga eskuru ekyo kyabaire omonguso na gotwara okogania kugosira omwana omunyaruka boigonigo airabuna obotaka nabo boirere chinda gotoka asorogongo rwa Gusii. The many cases of jiggers, that's the reason we decided to choose Nyamataro, and also number of young girls who are dropping for school due to early pregnancies. We believe poverty is one of the reasons as to why we are having, things like jiggers. Magega yo morobelio yo nigo community health promoters baenekia gotalira chinka na koenekia obochenu bwekerengo keigoromono eligokora chinda. Chifamilia chiga tadira litanga ni twa kolire ko batalira. We are doing to chifanta abalenge 62. Aga kujibataka 62 ntwa asibetie chinda St Joseph Nyaburu primary dokora mata iga tokasibe school ya Kanunda twakachiri school twabasibya lakini tokanyana switch school ntuko bakira bonse tokora twimbo cyabo unabona bali bande mwarora twaje chifamily cyabo twasibiri twomire cyimbo cyabo so twapungusire kurubarenge 62 kwara bona bategera abantange 15. Boigoni go baerera emichando bagwetera ili gwikirania omorobirio yo asibabolia ogosira kurwa sababwatani It's a very big challenge, I can say. It's not an easy task. What maybe we can do, we are just appealing for more, help, assistance, more sponsors to come on board to help these families. The government, our leaders, organizations, they can do the CSR activities. Through that, I believe that we're going to help these families. Abarai ni goba boli gwegosira abokonyora gwense eliogonchereria amagimabo. Abarai inara gusabanga challenge abantu mbabwato ubutaka mbarororo ndiyo koro nguntabagete suti lakini kutakomanya ngundana watu butaka genda asakorara abana baiga mbabwati no bangete bago isibya bako ibisia none yanga bakobeka kwara imwana binde binyaroka byarengaria none yange yenke mbabugati lakini bona iga abantu barabaka ko kesuku ngora no mugabana simba ngo wara amasie lakini taraikera bana bona baiga ose bakwana nkoringa tiga mugabana simba ari ya ba MCA ababaye mbamanyete abantu kuchinsa ali bacandegete babaliye nona kasugu none bosi abamo abana bari banyana no bosi baliye ngosi kwara balense pi mbali kwenyara bose bakwana ngoli te bakonyo gaki chinga kecho boigo nigo Dafin agokera obukoreri bwa community health promoters asekirenga gyo gukora chinda asagania eserikali kobasira. Believe what they have been trained to do how to do this jiggers cleaning. They are really, as long as the government also support them, empowers them, I believe that they're going to eradicate jiggers issues in our community. Frida Kerubo, Ndizi TV. Biamono Frida Kerubo hasoroboti orwa senchira yoboikera no totigarite me county ya Kisii magigayo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbara tigochaka usiora bene omorobiri bubwaga chigwechipara asechi ward magiga yembura osekarengo kimbura gochaka kwira nanse bono nigo abamenyi korwa sekenyoro kia ichuni ose ward ya ichuni banyara ko bagweso kina koboria umunya kondo yenyare ko bakwegwa emeremo yo gachwe parase wodi yo anyare koba gago chaka egasi yo nabo igoko yekora asenchera yo boikiranu okwana munegata seniki Ndizi TV nigo bamenya boigo banyare koba bakugikiria anino bwagachi bwechi para osekerengo kyo bwagachi bwechi para asemya kanyanje koba gegweta asabate berchi pari chirigo chigendete koba chigo salika bagosanga boigo no mwemsie bwe wodi yo niganyara koba gakoba enekeria buna iseya oboteneli bwaye no mugabana nigo chiparicho
chirachikoba chikoene kiwanga charosi wa sekerengo kelia kebwene teronya nabo nigo monyakonda oyibo iganyara koba oikirana senseme yo nakoba enekelia abamenyi abube wodibu na nene emireme yo nechikoba ge okole kana senchira yo boikirana chinga kibono aranyare koba boigoga koba na emiremo gochi abamenyi abensemo eyirinde banyare koba kubwate sia omunyakondo yo ekwene kiabuna chipari chanyare koba chikorosi wa senchira yo boikirana Mildred Mumanyi na nyara koba gawikirana se wodi ya ichuni na gutwariganiria horobotiro kubwatia asegeka kyo mwako yomo imeyabisi abaraibonsi nigo bagendetse kwene kiabuna ngocha goikirani balechira chiria balierete abananchi nase kaunti ya Kisii nigo amagendero au agendete kwene kigwa kati yabo okorosugwa gwechipara asebono imeye wodi ya ichuni omonyakonda anyalire kwa gwa chipara no moteneri bwechipara imeye kaunti ya Kisii Raymond Mugambi ase ogochagochaka obwagati ase gati echipale chochire amabuko lyonsoti lyanyoka nyagesuka gati echinde chinyinge ase bono omonyakondo yo aine kiago chiagokora egasi engia ase aine kiabuna nache kwena na egasi gochiase abasaye bensemeyo egasi liganiti abantu nabo mogokora igo tebanga ki waenga nyeji machine chuka chale ntartugasi onye ere specified inga is for machine machine yakokora igabwa ruto igwanane egento kende kia kabiri inkelia ngaki that's why togotwara tendering ngonye ke specify nga you execute item gete osa activity gete na activity gete ehine arotogokora tinko genda beyond ekeregasi gochaka ni njenchiche ndigi point man ateme kondigeria abantu bari turabwiye gukora barabwigasi ekerira iki. This road we expect that when you do it will continue serving a good impression, so we expect it to do a wonderful job ili hawa ngwana wetu hapa wote wafurahie kazi. Abamenyi bensemeyo nigo bakwana gati emechando yarolekanire asa matuko amagega ase okorosugwa gwechipara ase babwate okugania chipara echi okorosugwa ase oboikerano bono nare gusaba igo yokorosi raundi tagwanjobeke omoro mumuya gekogera uno bosagori runa kuruga guchia abama egento kiabe tutora bene kebuse abaturangene para ebuse uno murakero gocha yonsi kumo kuchinyoma makimura tokonye mune contracting drainage ya maji very poor mwari wanja maji na ko gendo mukondo bwati kubuya ikarabati yo kwa igwa beke ikarabati toko gendo beke ikarabati bibere ige pare twara bantu bako maintain para egasi emugo korana egasi yako after 3 years nande para ya da kolemu na geko resource chune kutumika jinga ase pare emo for a long time obunyasi mno bako mera goja para kanga mboko ligi kanga mboi supplementary yetu 18 to aweka some money towards the same. And I hope you will accelerate the process so that the maintenance kickstart. Ase chinga kiecho ni igoba ganyali chibuli ronge igoreye para eyo yabereke gwakerwa ekoko asenga kientambe nabarai enga kibakolia chikura ase bono omo MCA aine kebuna epale yonigo ebwenete koro isigwa inse yabisi yo mobunge wensemeyo para pale ya itena na gorwa anda bakai bacho kwanda kiamukam orwari utire gochi asoke birongo para pare yo ere anda ngogekogera ese myaka menge pare yiga leaders ba etire naro bako campaign rise myaka yonse moroche boy bona nabangena ba moroche campaign ba gukora na ye pare chemba roserie pare ngachikura ba guchikura baga eraundi motorengera liko se pare gekora nera communication ni nene togoja sole kwazo tebira anda omwesimi tokwenda so mwesimi wa otebira anda you can you for up pare igere asorisio machumba so njerete otorakore esa bweteria yaitu abanabo bisabe account ene yana injengo kore gasi yana kwatelia egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Mumanyi Mbemono omuliki oitwa Mildred Mumanyi asaroboti urwa senchera yobo ikeranu imeye county ya Nyamira nigotogotebwa bona bakenya banyareko bako boligwa kwenekenge banyareko bagutumika chinga ki echichemega agati yabo munyega bwesuguku linde gosanga amo nabalia batabwati naboigo bare no kugania okwana ne chinyomba cyuburalia
omokonyi bomo county commissioner Nicholas Rioki kurwa ase sub county Nyamira South weganyare ko bagakoboria bali bakonyara ko bakwenyorera chibesa kurwa ase kigancha keria keinua jamii gati yabo abana balia bare chintakana na boigo abagaka balia abakuru banyara ko bagotumia chibesa chia senchirengia anene chingaki echi chemega Yesu ku job mangi noroboti urwa senchira yoboime kero abakenya bagendetse kwe aligania ochigochengera umuyega bwe Christmas na boigo umuyega bwo gutambuka umwaka umuya niga abantu babere bagosabwa gosira bali batali kwenyara nga engagiye nengia kitoko sherekea tikapia toinyole abantu bali amona into bali tomenyate na barabu abagotu abana chintakana bali mavu bali baganetie obakonyi kurwa setole gose obakonyi kurwa sinona za serikali elinde kitoko sherekea na barabu twabarumigento kena baroba basherekea na intwe Nicholas Rioki oyoromo visa o social development kurwa sesa county Nyamira South nigoboigo aberega gosaba ebitago byoburendi n'abantu bonsi kweneke buna abantu batali kwenyara abatakanwa chintakana na boigo abagotu nkolendo bale engakieye yemeregeye geli pia kotebia bana inje ngatuerende mono saa iya mangana na manga ko ba chinga kichi Christmas usarama ngora saregere so abaskali abachief nyumba 10 n'abantu bonse bali baguzikana usarama tobe macho elinde tolende abagotu tolende abana chintakana n'abale mafu elinde mbaba sako bakoumizwa sobogima gose bakonereriwe ebintu byabo singa kibone yabono iga namanyi bali bakonyora chibesa cha inua jamii buna chintakana abagotu abale nobolema bwoigoro buna serikali atakire kwena na chibesa cy'umutienyi oeta naende bono nabo gutagata chibengi berigetie linde konyora engeri yabo pia nero batebe ngando gendera gwaka na so mutinji chibe cy'umutinyi November chianza gwaka n'umutinyi oyo ja December chakera tare 4 asebasa bogutumika chibesa ekyo buya chinga kechi chemeyega ekyagera umwaka ndenoro bali uyiri chibesa muchitumeke buya ande pia mwenyole unatogonya ko sherekea pia January school fees ingi toganyete chimbusuro na bintu binde igo tosherekea kwa enjera endonge namanyi bali babete bakwerikia chibesa cy'inua jamii umutienyi okianda una serikali nebigete emeroberio naende mbabe bakuchinyora umwaka ogocha abana inji bali berigeti omoroberio inua jamii umutienyi okianda process inji genderete kuchakera umwaka oyo gocha naende pia mutangazirio ngake mogocha mokorerwe process ya next elinde moigorichi account mumabaso gwaka nuchibesa inko reporteria Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi Biemono job mangi asaroboti urwa senchira yobo ikiranu tokoirana me county ya Kisii astokomanyigwa inga egati yaba MCA kurwa ase county eyo ya Kisii anene abo ba agende tokoba bakogikeria obokoreri bo mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati asentundende banyareko bagweso kya bakoragwa no MCA anene we godi yabo Kimonge bakoragwa amono mu MCA bwegodi ya Bukimonge amuso nderi banyareko bagwesokia nako mugania omugabana Paul Simba nyareko bagwesoki tenene nakoerera anene amagendera nyareko bakora magega yere goso abisia sumwaka oyomo onyareko bagogoita bagukwana mane chinyumba cyuburaria nigaba MCA uboigo banyareko babakomomochia Paul Simbarati ase engwana nyareko bakubwatu kachinga cyumura ibwense rutanyareko bagwikirana me county ya Kisii buna obisi ya yeniwe nyareko bagekwaga cha ebirasi bya ECD ibatebere ngama mincha nari agenderete anene ase chiskuru au igoro yamangana to igure mugabana kunyakwana ase media particularly as chief civil president ya Jamusocho nekera address to the media houses moisonde igoro status ya county government ande tuire bageri gatosabo mugabana wito ate ko ngaina abantu baito asengenjo intubune assembly nagari astokuru wakilisha abantu baito ECD classes inchiyo chiagachiru egento tokumusabo mugabana
anyare gotoa list ya ECD classrooms H128 per ward and per constituency. A bid attend area rwetwe yokwagacha ECD classes yet. Again to kenda toe nechi besa inengaji atumengete so kwagacha ECD classes 128. Again to kende toko musaba atoe ningo bwete attend yokwagacha classrooms ECD. Omo help you. Mogaba no tebire ga tebanga the last regime eyarenge kwagacha ebirasi kinda ky'abantu. Ono nito toko muboarding agabana takwagacha ECD classes mutume into physically agachira abantu baito ECD classes on the ground. Form chechi basari njira ndasi chiwodi cheito. School cheito ukwigurikire school igurikire next month. Abana bagende school. Na mama yataba ibuli bayitomba chandegete. Ototezo kumusabana bali boli turiga. Aso kichi basari chi form chechi basari before the end of this month. Abana ba apply so that by the return next month chibesa jaso school abana bayitomba ende school basari ikiana na mamanyete obutakatu bwate gusiyoboro bana. Ekero tagete chi form chi basari before the end of the month. Tagete go very clear about the banga tari chi ward chonzi ja gore chipa. So as much as ya go the banga gore 200 kilometers. I want to get go for example to what chi ward chini ta what even a single road. When I said 200 kilometers sigurera we don't understand. Chipa ara chinde wa ongoing roads. Bari ba gore ta bagatigera njira igonto tagete abe very clear erinde to regana unabando to kumurwanise sabanga tipari chiga ae aba contract abaruko abangina nabarubu amaisa abo nubo gimako akongirega bayenyorere to kumuburi kuna to kuburiga ototabenga ngomurwana intu nturi kurwana intu gasi ito no basait na gukwanira abana inti bari batutumira bari atebeti bagakora public season insari bakabeke bintu byabo ayina ro to gusaba Tugusika mutwe bono nigoira chikoba omogoko gochia ase abasae nababwatani ababwate ebiegwa bya matera ekobwatukana no kuigorwa bene kwe studio chikoba ekorekodi amatera abo iyekurokwa uplift iyegotoka asensemo yenyangena himeyo muchi obosongo gagukwana mone chinyumba choboraria nigo omoteneri bwa studio eyo okorokwa nganere Williams oiboigo ole omobwatani kurwa sense ya United States of America anareko bagakuria eirabune studio ne chikobe kwena nari bagaria bene guchia ase abasae anene ababwate biegwa nabo igo banyareko bago siekerwa isiko gotenyora ribaga ryogosokia amatera abo no mayaga bigo nyareko bugikani wa amo na babwatani ao kurwa se county ya Kisii abanyareko bakuria eira ya bene buna studio yone chikobe kubwatira na amo no botenelwe county ya Kisii ryokoneke buna nyareko bego sira ebiegwa Polinalis ya kama na nyareko bagikira na somo yo na gutwariganiria orobotiro kubatia buna enjira yemo yogosira ebiegwa ao byabantanene mono asabasae nige studio ya uplift ya chakigwe bene ase kerengekyo nseyo mosiyo William. I just want to say that our mission here is to uplift one talent at a time. Here at Uplifted is where we look for talent that has been suppressed. We look for talent that was there, but we are going to change the dynamics of the talents here because most talents are there, but they are not they are not out. So we are here to extract the talent that is in Gusii land and beyond. Uplifted Records, Kisii, the state-of-the-art studio that is found nowhere near here except here in Kisii. Egati yabo bisabaikana na kurwa se county ya Kisii no bino nyambane abaigo Vincent Maruba abubato gyogo chakio gwe studio yo era chikokonya abagusi asoko rekodi na korosigwa amaterabo egento William the CEO bakorire egento gigutuigura maiso na ndege tuire siko kwetera asa talent gose chiabana baito. This is a wonderful inception of a studio of its own kind, and we are so much happy for, especially for Bill, the guy who has remembered his motherland, that there are people he can work with, people he will nurture, people he will want to uplift. We thank you so much. We also encourage other Kenyans and the Kisii people who are in the diaspora to do such a kind of investment in our country, in our Kisii region. Manyana baiga bateneneri be studio yubakora wana William na Buyaki babo lia serikali ya county ya Kisii kubwatirana na barabu iliwe ikirania chindoto chiabande. I want to send my message to the ministry.
of culture, also to the governor himself, so that we can come together and partner so that we can uplift this talent that has been suppressed for a long time. We thank you very much. We are here to partner, and we are partners, not competitors. And I want to request the county government to take this opportunity to use the facilities that we have in here so that we can uplift our talents from Gusii land, the young youths that are out there and they have talent. They partner with us, they come here and we give them what they don't have. Abara ya bukure county ni gobene kyanganto chako koro kubwatira na kwa bwene eliogosira basani kurwa county ya Kisii. We are so much happy for the kind of nurturing talent you are doing here. And as a county, I know the governor has a special program for the young people, and these are the kind of program which the governor will want to engage in. Abana mbaro bamanyete gotera batabwati asibagwetera. But you can be sure that now you have a place, you come, place your talent, and the world will know about it. Kuripota ya Ndizi TV, Ncheria Tanaporinaris, Akama. Araboti ururwa ya Polinaris Akama mwancho murigereria kubwatekana nebiro nechinga kino toko yakira musumari AMAYIA senchire wikiranu ENSA EYEMO nyarangomera ntore amonaye chinsa isato chia bono botuko asogo sangaya amonaya nda mange togenda tokabato kwariganeria himegata seni kia Ndizi TV boiko chinga kie chingo sangatore nero mogeni ito Jimmy momanyi tunyara kobato kwa mange anene igoro yobotoneri bwe county ya Kisii Joshua AUTA nere twabwatera nere gwetera somuno bimanyerio chinga ki Petra Mokeira nyara koba kwenekea buna chiririogi nechibicha cha gochera senchira yobo ikera litera ngoro kwa JOSEPHAT AMISI na kuganira obuligerio buya bwemerobelio megata seni kia Ndizi TV.